Warikuang FC halakon Coach Eleven FC iha jogu semifinál Kopa Maun Boot Keraila Xanana Gusmão tinan 2024 ho skor 3 a 1. Jogu semifinál ba Kopa Maun Boot Keraila Xanana Gusmão ne'e realiza iha segunda-feira, loron 8 fulan Juñu tinan 2024, iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili. Adeptu husi klube rua ne'e fó suporta maka'as ba sira ida-idak nia ekipa, liuhusi hakilar ho haklalak, hodi fó korajen ba sira-nia ekipa iha kampu. Iha primeira parte jogu semifinál ne'e, klube Warikuang FC rekolla uluk golu ida iha minutu 1 nia laran, liuhusi jogadór Nencio de Jesus ho númeru kamizola 7, nune'e skor 1 a 0. Lakohi lakon ho klube Warikuang, klube Coach Eleven FC esforsu maka'as ikus mai molok jogu primeira parte remata, jogadór husi klube Eleven FC, João Pedro, ho númeru kamizola 22, marka golu ida, nune'e skor sai ba 1 a 1 ba klube rua ne'e. Enkuantu iha segundu parte, iha minutu 57, jogadór husi Warikuang FC, Nencio de Jesus, marka tan golu ida ba iha guarda-rede ekipa Coach Eleven FC nian, hodi skor ba klube Warikuang sai ba 2 a 1. Klube Coach Eleven FC kontinua hala'o esforsu nune'e to'o iha minutu ikus molok jogu termina. Iha minutu 90, jogadór Adanilonu Xavier ho númeru kamizola 9 husi Warikuang FC marka tan golu ida, nune'e skor sai ba 3 a 1. To'o jogu termina no klube Warikuang hakat ba finál. Portantu, jogadór na'in-lima husi Coach Eleven FC rasik hetan kartaun kinur ho mean husi árbitru durante jogu la'o iha kampu laran, tanba jogadór sira kontra ou viola regra jogu ne'ebé iha ona. Iha mós jogadór sira ne'ebé hetan kartaun kinur maka hanesan João Pedro ho númeru kamizola 22, nia hetan kartaun kinur iha minutu 15 nia laran. Carlos Ximenes ho númeru kamizola 28 hetan kartaun mean iha minutu 41. Egídio Oliveira ho númeru kamizola 77 hetan kartaun kinur iha minutu 45. José Gomes ho númeru kamizola 5 hetan kartaun kinur iha minutu 72. Tuirmai maka jogadór ho naran Miguel Barbosa ho númeru kamizola 19, ne'ebé hetan kartaun mean iha minutu 90 molok termina jogu refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.